Malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ nɛy ti naath diaal cɛ ner kɛ malɛ ma gɔaa lɔ̱ŋ nɛy ti 202. Cɛ nyuɔr kɛ mal kɛ Nuer.tv jiɔ yɛn diaal happy Sunday and happy new month. Walɛ cäŋ kä 1 kä pany 2 kuäthni. Ruɔ̱n 2026. Ruɔ̱ndan gɔaa. Gɔ̱rɛ ruɔ̱n ɛmɛ ruɔ̱ndu, ruɔ̱nda ruɔ̱ndu, ruɔ̱ndan. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ bä bä raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Ɛn ɣöö tëëkɛ te bä ruac rɛydiɛn. Kɛ nhiam ɛ ka̱n wä rɛy ruaacni kä te kɔn tin bä ruac thi̱n. Ji̱ ɣöö yɛ dhɔran cɛ ba kɛ mal. Cɛ ba gɔaa lɔ̱ŋ gua̱thni kɛ diaal tin kɔn tekɛ ko̱r. Counties da̱ŋ ŋuan kɔn te cuŋä. Dhɔr mi cɔal kɛ Ayod kɛnɛ rɛy lɔkä kä diɔ̱ɔ̱k cɛ ba kɛ mal. An ŋuɔ̱t ni kɛ mi luathɛ ni ni a riet bä. Ci kɛ ner lɛ ni ŋun la kɛn a jiön tämɛ wä jiön ji̱ media malɛ. Tɛ ti bä ruac thi̱n, tin bä ruac thi̱n kɛl. Ɛ min ŋɔ̱ɔ̱ŋ social media kä ri rɔɔdɛ kä social media. La wä ɣän ɛ ɣän jɔw. Ɛ ɣän jɔw kä mɔ mɛndan. Luɔ̱n wä jɛn mi tɛk kɛ mi ri rɔ kä social media la ŋa̱c jiök kä wä raar kä wä lar ɛnɛ. Ɛn täämɛ bä bä raar kɛ kui̱ kä ɣöö mi ri rɔ kä social media kä ni ca gɔ̱r bä ruac thi̱n. Number 2, bi riet ɛmɛ dɔ̱ŋdiɛn bä ruac kä fundraising dan. Ɣöö jɛn ɛŋu mi dee kɔn jakä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee kɔn buɔ̱m ɛ leŋu bä ruac thi̱n. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ mi bä tuɔɔk la ŋän kɛ kui̱ tekädä kɛ live dä mi yieen kɛ ŋä kä social media kɛnɛ lät in latdä. Mi bä lar ala ɣöö jɛn bä kulɛ ruac rɛydɛ duŋdɛ ɣöö bä ruac ɛ bär. Ba liŋ ɛ nuäär in ko̱k ko̱k. Ŋäc jɛ ɣöö jɛn la ruac naath di kɛ nyi nuääri. Ba ku tuɔɔk inɔ. Ce̱tkɛ min ca lar yɛ ɣöö ciɛ nan ca ba kɛ mal ner kɛ yɛ. Gua̱n kɔn diaal ner kɛ yɛ kɛn amanä gan manä kɔn. A wa malɛ mi gɔaa. Kä kɛn kɔn rɛy wec man nɛy. Min bä tuɔɔk ni riet kä. A ruac mɛ ba lar kɔn. Generally ba lar kɔn kɔn itin diaal kɔn in cɔal kɛ human being. An ciɛ duer kä ram mi lät nɛmɛ duŋdɛ ɣöö jɛn. Tɛɛkɛ mi la ɣɔn ni ji̱ raan ji̱n kä ruaadu. Biɛ ɣɔn kä ruaadu lakin mi cɛ nyan. La tɛɛkɛ käth mi tɔn mi la kuany ni ciɛ kɛ mɛ go̱o̱rä ba lat tämɛ käth mi ba kuany. Ɛ ɣän ba kulɛ tok kɛ cäätni kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi galamdu ka̱n kä bi liɛŋ. Ba tok kɛ cäätni nɛ. Nyin wec muɔ̱ɔ̱n diaal kɔn yɛn kɛ wec muɔ̱ɔ̱n. Ni kä ɣɔ̱k ama ni ka ni la piɛthkɛ la tekɛ ji̱kiɛn. Ni ɣöö gua̱n kakä la piɛth a ka. Bɛ tuɔɔnä kɛ ruel. Bɛ ben kuey kakädɛ kɛnɛ ciekdɛ. Mi ɣɛ wut bɛ ben kɛnɛ ciekdɛ. Ba kadiɛn ba kuay ko̱mɔ nhial wä dɛm. Cɛ dhiac jɛ wal mey ciɛ mɛ wal tɔt. Cɛ bä ŋa̱r rɛy kakä ko̱ ba bɛl di kɔ̱kiɛn nyɔk kɛ läth piny ko̱ bi ciökkiɛn. Bikɛ wänɛ piny muɔ̱ɔ̱n ko̱ bikɛ a mi̱th ti gɔw. La tuɔk kä jɛn lat ɛmɔ kä jɛn la tuɔk ɛ family kɛl kärɔa. La tuɔk ɛ wut kɛnɛ ciekdɛ. I̱ yɔɔ mi wee wä ciɛk nɛy ti kɔn i̱ cam kɛ bɛl ŋuankɛ. Cikɛ bia gaat kɛ kärɔɔdiɛn dee jäl taŋ derɛ ben. Derɛ ŋuɔr i̱ kakä derɛ tuɔnä kɛ ruany. La nuɔ̱ɔ̱r la wɛr i̱ kakä mɛ jɛ ka nɛn ci ciɛk. Bɛ bel bɛ töl bɛ kiɛ piny. Cɛ bi yä kɛ ŋäc jɛ bel ɛ ji̱n go̱r kɛ gua̱n kakä. Bɛ ruanydɛ bɛ töl bɛ naŋ. Bɛ bel bany piny. A wanɔ mi cikɛ ciɛk kɛ bɛl ni gua̱n nan tuɔk kɛ juakä kɛn ba tuɔk kɛ bɛl thar cieŋ. Kä ram mi la tuɔk mi̱ethdiɛn ɛ ciek cieŋ. Ɛ history in amɛ go̱n wä jɛn bi puɔny nan kualɛ go̱r wä bä ruac kɛ puɔ̱nydɛ kɛ jɛ yɔɔ. Bɛ kulɛ pɛn lɔcdu kuɛ ca bi lat kɛ wee bi liɛŋ ni jɛ. Man cieŋ la tuɔk jɛ kɛ thar cieŋ. Ba tuɔk kɛ bel in lual. La cɔal kɛ bel jäŋä in nuɔri. Jɛn bel la ŋal ciɛk la ŋal cam a gaat. A wanɔ a gua̱n kakä ni gua̱n cieŋ. Nhiam a ci bɛl cikɛ ciɛk ɔ. Kä ci juɔl anan a dee bɛl pen ɣöö bikɛ tekɛ wuɔth a cikɛ thuɔ̱k bɛ rɔ cuɔ woc lätdiɛn. Bɛ rɔ cuɔ woc lätdiɛn liɛŋ a jɛ gɔaa bɛ rɔ cuɔ woc lätdiɛn bɛ nyuur luaak. Ram nan a gaŋ bɛl kɛ kɛy ciek. Ram nan a tɔ̱w kuay tin ba nyɔk kɛ loc muun. Ɛ ciek. Mi ci ciek wee wɛɛr rɛy kakä bel mi la kuɛ cɛ itöl. Kɛ dee gua̱n kakä ni gua̱n cieŋ derɛ gaak. Kä bel mi ba la yiërä mi ba rɔm gaat ruel. Ci man cieŋ cɛ ja tölɛ. Luni ɣöö gaat nuun la tɛk kä ram nan pur bɛl. Ɛ jɛn kuäär cieŋ. A la kuäär cieŋ. Ɛ jɛn la thöp green light ni kä gaat amäni nɛy tin kɔn la jal cieŋ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɔmɔ la tɛk thi̱n kä gaat nuundan. The same kä lät a lät kɔn kɛ. A la ka tɛk kɛ gua̱ndɛ. Okay. Ka tɛk kɛ gua̱ndɛ. Kä tɛk kɛ bɛl ti ŋäc yɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bɛ kä luɔc muun kä ba bɛl gɔw wä jak kä bikɛ pieth run. Luni ɣöö kɔn mi lät kɔn kä media. Tin diaal kɔn lat kɔn kɛ. Manɛ ŋa̱c ɣöö rɛy lät kɔn rɛy kakä. Mi tekɛ gua̱ndɛ. A gua̱n kakä nɔmɔ ma wee wä guiy ɣöö kɔn i̱ kɔn. Ci la ja̱a̱l ta̱ŋ. Rɛɛt kɔn rɛy kakä dee kä jɛn töl kɔn kuay kä banɛ kä dɔny kä piny. A canɛ kä bi kiɛ piny kɛ ɣöö bi gua̱ndɛn kä kulɛ bɛ jiɛ. Jɛn ba kɔn kumɛ la ɣöö bɛ rɔny ti kɔn dee kɔn a cam pri bɛ kä piny. Kä mi wee kä piny banɛ tuul. Mi wee kä wä piny banɛ tuul. Ni kä ɣɔk. A la ɣɔk la te raan kɛ ɣɔk ti nyin ŋuan luaadɛ. Ram nan guiy kɛ kɛ ley a ji̱n wee kä ruaadu. Lakin mi ci riɛkdiɛn wee bɛ kɛ näk ɛ wun diaal. A jɛn kula bɛ kɛ ciek pemi bɛ yaŋ bɛ ŋäc. Kɛ ɣöö jɛn näk ɛ wun diaal. Ci gat dhɔaar mi dee mi̱th kɛ gat kä ti kɛ ɣɔk. La nuäär la kämɛ gat gua̱n yaŋ. Ba cakɛ ba kɛ cam ɛ gaat. Ba dee muksul kɛ ya kɛ ɣɔk tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö jɛn ca juäl yaŋ dee bä ŋɔɔk ɛ ya. Yaŋ bä luaak jɛn gaŋ jɛ mɔ. But ko̱r yɛn raar wuni mi. Bikɛ li̱w kɛɛl kɛ nyin gat gua̱n ɛmɔ. Ala yaŋ. Näk ɛ wut nuäärä kɛɛl kɛɛliw. Näk ɛ jɛn kui̱ kiɛɛr ɛmɛn kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ. Min kualɛ lar yɛ ɣöö ɣän. Ɣä läät mi lät kɛɛl kɛ yɛ. Kä lät kɔn ɛ latdä kä yɛ. Wan kakɛ ja gui̱. Banɛ warɛgak ni kɔn ti kɔn ɛ gɔ̱r kɔn kɛ ala cieŋ ca wä te nɛy tɔ̱ kɛ ruacdiɛn kɛnɛ mi̱ethdiɛn. Ko ci nɛmɛ cɛ ŋɔ̱ŋ ŋɔ̱ŋ gua̱a̱ mi ca̱r go̱o̱rɛ jɛ ban no̱o̱ra mi go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö gua̱n kakä. Cɛ kɔn bi pen riet kɛ rɛy kakä. Cuarɛ kuay tin dee luɔc mun cuarɛ jɛ go̱o̱rɛ bia kɛ töl. Ko mi wecɛ wä lar ɛ ɣöö ka mɔ ca bi lɛr ŋän gäŋ kakä min gaŋ ka. Okay. Ŋän gäŋ kakä min gaŋ ka. Bä yɛ pen ben. Ko ka la gaŋ a ciek kɛ kɛy kɛnɛ gaatkɛ. Ciɛ jɛn. Ŋän gäŋ kakä bä yɛ pen ben. Kä mi wa yɛ wä pen ben bia tööl. Ko ka mɔ jɛn lim rɛny kɛ lim kɛ lɔ. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ka ɣee dunan kɔn diaal. Ca ŋɔa ji̱kɛ ɣee dunan kɔn diaal. Duŋni ɣöö tɛɛkɛ bɛl ti luɔt kɛn ɛ gua̱n cieŋ kɛnɛ man cieŋ. Mun ni ɣöö jɛn ja̱l ni rɛy kakä kä luɔ̱th ni jɛ. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba kɔn kulɛ moc kɛ kuay ti gɔw kä banɛ mi nan te thi̱n kulɛ jiɛ la rɔny kɛ ti liɛm liɛm banɛ kɛ kulɛ nyuɛc kɛ. Mi wä kɔn ɛ wä go̱rɛ ba ka lɛ ba gä. Bɛ jiɛ kɛ kɔn bɛ jiɛ kɛ ji̱. Bɛ ku gɔaa kɛ ŋä, but bɛ jiɛk kɛ ji̱. Ɣöö gua̱n kakä cɛ go̱r ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi gäŋ kakä. Bɛ nɛy diaal bɛ kɛ lep kal. Ruac ɛmɛ liɛŋ jɛ gɔaa. Yɛn nɛy tin kɔn la kuk wä kä inbox ti cä ŋua̱a̱ŋ. Kɛ ti kɔn lät yɛn kɛ ŋa̱c jɛ ka tɛɛk kɛ gua̱ndɛ. An beli nan ca lat ba luɔc mun ɛ duŋ gua̱ndɛ kä ruaadɛ. Nyandɔw nyiman wuni diaal. But gua̱n kakä kɛl. Nyandɔw nyiman wuni diaal. Nyiman wuni nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ban gua̱n kakä kɛl. Cia liŋ. Nyandɔw ɛ nyiman wuni diaal, nyiman wuni diaal, nyiman wuni nuɔ̱ɔ̱ri diaal. But gua̱n kakä kɛl. Thank you so much. Jɛ ruac nan go̱o̱rä ba lar nɔmɔ naŋ kä rɔɔdu kɛl. From today ko ŋän ni kɛ guamɛ bär. La go̱o̱rä wä ba bɛ raar kɛ jɛ la duala. La go̱o̱rä wä ba raar kɛ jɛ la duala. Wee nan cä lan jɛ tɛm bi ram mi tekɛ liɛŋ bɛ tekɛ liɛŋ. Mary Yaŋ Dɔw. Nyiman wuni diaal. Nyiman wuni diaal, nyiman wuni nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ni kui̱ kiɛɛr ma ni kui̱. But gua̱n kakä kɛl. Thank you. Ruac in dɔ̱diɛn nan ba wä kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ kä kɔn ji̱ media diaal. Tɛɛkɛ ruac mi ca lat. Mi gɔ̱a̱r kɛ nɛy tin kɔn tin go̱r kɛ jɛ wee jɛn pua̱nykiɛn banɛ pel ciek kɛ kɛ. Min kualɛ jɛn ŋä. La main topic ɛ jɛn ɛmɛ. Ca ŋä ja̱a̱n nɛ kɔn wee ɣän bä i̱ jiö. Tin gɔ̱a̱r kɛ kɛ ciöt nɛn kɔn tin kɔn ti la siasin kɔn. I̱ tekɛ kɛ nɛy ti ruac kɛ kɛ wakɛ kac. Nɛy ti kɔn ɛ te piny. Ti la ji̱ köör. Ala military kɛɛliw. Ŋäc ɛmɛ latdɛ. Kä jälɛ kɛɛl. Mi tɛɛkä nɛy ti ca ciötkiɛn ca kä use ɛ social media kä ca kä mention. Ɛ go̱r kä ɣöö yɛn ba yɛ moc kä ɣöö bia pel. A duɔ̱ɔ̱p kɛɛl ɛnan ɛ kual ɛ ɣɔn ɛ jɛ. A la malä tɔ̱ rɔ̱ tɛ lat kɛ tɔ̱ kɛn nɛy ti yal ruac tɔ̱. Ŋän tɛɛr yɛn mɛ ci ben ŋa̱ raar cäŋ kɛ ba nyɔk ɛ cuɔ̱mni. Bä i̱ jiök ɣöö mi tɛɛkɛ gua̱n malä mi ruac kɛ mal. Pa̱a̱rɛ jɛ kɛ mal Salva Kiir Mayardit. Mi la tha̱a̱nyɛ mal. Bɛ jiɛɛn bɛ ri̱i̱dɛ bɛ pik kɛ ja̱th. Bɛ wä bo̱k. Ciɛ ŋa̱c ca dee yuɔr piny ca gaat waŋ. Bɛ wee peace. Bɛ ji̱ wee muɔ̱n ji̱ wä go̱o̱rä mal. Ŋä ruac mɛ la latdä jɛn i̱ ciaŋ. Ɛ jɛn i̱ ca luɔc raar tämɛ nɛ kɔn. Ɛ ɣöö jɛn ca nɛn ɛ kɛn ri̱i̱rɛ social media bat ɛ ŋän jɔw. Ca wee yɛn nɛy diaal ɛ kɔn i̱ ca moc kɛ ciööt. Ti te ni kɛ gaat kɔn i̱ ca mention. Ram a kukɛ mention ɛ enemy. Go̱o̱rɛ ni duɔ̱ɔ̱p mi cɔal i̱ wä bia kulɛ tekɛ i̱ dha̱a̱c. Kä bɛ tekɛ nɛy ti bi ka̱c raar. Kuɔn nɛmɛ jɛn a la da̱k kɛ ni duundun. A wa dila. A wa nɛmɛ. Ca bi luäŋ kɛ däk. Nɛmɛ ca bi luäŋ kɛ däk. Ko jɛn cɛ ku pac cop guäthdɛ. Mëë la da̱k kɛ mëëdan kɛ mi lua̱ŋ kɛ tëë wal tëë diaal tëë kɔn tëë wä nhiam. A wa ɣöö kɛn ka̱n kɔn liŋɛ ni dan ɣöö duɔ̱ɔ̱r ɛ yak. Ɛn tämɛ ji̱n ɣöö bin diaal tin kɔn ɛ lo̱k kɛ yak ɛ kɛn rɛy wec ca rɔ käpinɛ. Ci ma thuk duël kɛn i̱ cual i̱ nuɔ̱ɔ̱r la rier kɛ naan i̱ wän. A wa tin diaal in kɔn i̱ latkɛ kä media. Mi ka̱n Mary Yaŋ Dɔw ka̱n a ka̱m ɣöö wala rɛy ram mëë cɛ thiay. A wa cuarɛ warɛgakdɛ kɔn a gɔ̱a̱r kɛ enemy cuarɛ kɛ liŋ. Bi gatdan kä kuääran mi te rɛy dëëcni ni Lam Paul Gabriel. Ba bara mi kän yɛn a liɛŋ kä jɛ. A wa cuarɛ jɛ ŋäth rɛy kä tin diaal kɔn latkɛ. Kɛ kɛn cikɛ bä raar ŋuan kɛ cikɛ pay. Nɔmɔ jɛn jɔw in bek kɛ ŋäraar kä jɛn main point. Ciɛ topic ɛn banɛ ruac thi̱n today. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö yɛn bia tekɛ li̱eŋ kä jɛn jɔw in ca lar ŋa̱n ɛ kɔn. Ɣöö ba bɛ lar yɛ. Ɣöö tin diaal kɔn in gɔ̱a̱rkɛ kɛ propaganda ni social media. An canɛ kɛ bi ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ram nan ruac. A ram kɛl mi wän jɛ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ bɛ kɔn da̱a̱k duŋdɛ ɣöö nɛmɛ ca bi luäŋ kɛ da̱a̱k. Ci gua̱a̱th inan kɔakɛ ni naath cɛ nyan kɛ mëëdan ila loc naar ɛ bi tha̱a̱ŋ naar ɔ mat kui̱ kä kui̱ jɛn na gar na. La guɛy kɛ jɛ wa̱a̱ ɛ duŋ Jinub Sudan. Ɛn tämɛ cɛ ku pay ɛ yak. Ɛ ɣöö ca yak. Ci nɛ kɔn diaal ti la Jinubin. Ci ma thuk duël kɛl nakä ni wän. Cikɛ tekɛ mi ca nɛn ɛ kɛn. So nɔmɔ jɛn nɛn bek kɛ ŋäraar kä jɛ ruac ɛn go̱o̱rɛ ɣöö ba la̱r kɔn. Ɛn ɣöö yɛn cuarɛ diɛɛr kɛ ti kɔn ɛ gɔ̱a̱rkɛ. Mi tëëkɛ mi ca lar mal la gɔ̱lɛ jɛ cu comment. Jälɛ kɛ ja̱lu ŋäci mi te rɛydu. Kɛ ɣöö kɔn canɛ bi ŋuɔ̱t kɛ mi banɛ ruac. Kɛ ruac ni tëë kɔn tëë la kɔn ŋɔaani a po̱w kɛ ɣöö nuäär ciɛ buɔc. Nuäär ciɛ buɔc kɛ ɣöö ciɛ buɔc jɛn la bɛ raar nyin kɛ diaal thimɛ la tëëkɛ. Kɛ ɣöö ram mi ruac kɛ kɔn nani jɛn ram mi buɔc. Ca wee wanɛ jɛ ɣöö kɔn banɛ la buɔc kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ juɔc kɔn na. A la ruaacni tämɛ banɛ kä jakä ciɛkɛ. Ca wi̱c duɛɛl ca nyɔm la ɣöö ya dit ca dutdɛ ca yiɛn. Luni wä jɛn yiɛn nanɛ ca yiɛn jɛ cu jɛ go̱rɛ bi yɛ luɔ̱ny jiɛn. Nɛmɛ jɛn an go̱rɛ ba la̱r kɔn kä jɛn jɔwä ca jɛn ŋa nɛ kɔn. Ca ŋa jiɔ ba la̱r yɛn ɔ. Ɛ jɛ ruac mi ciek kɔn ɔ. An mi kɔ ben kä kui̱ cuŋä pua̱ny. Cualɛ yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ɣän ni tämɛ mi latdä fundraising ɛmɛ nɛy tëë kɔn ɛ ca ŋa guil kä counties da̱ŋ bäkɛl da̱ŋ bärɔw rɔ te kui̱ yiëër. Bäkɛ cɔl today. Kä bä yɛ thiec yɛn tha̱a̱ŋ nɛn ti te kui̱ yiëër. Thar cieŋ gua̱a̱k ɛ jɛy naath thi̱n. Mi ku gaatdɛ tɔ̱ te li̱w tɔ̱. Ku kɛ lɛ ben thi̱n. Bä yɛ thiec yɛn nɛy tɔ̱ kɔ̱kiɛn tɔ̱ te kään jɔɔc tɔ̱. Rɛy paalä nɛmɛ ciɛ bok ɛmɛ. Bok tëëkɛ min jiɛc gaal li̱th. Bä yɛ thiec walɛ te yɛn wi̱nɛ. An kuɛ cia. Ruac ɛn bä lat jɛ nɛn. Counties kuɛ yiëër. Ala cieŋɛ bä kɔn tin thar cieŋ dhɔran. Ni cieŋɛ danɛ ca dhɔl ca kä bul kä Pathai mɛ cä bä raar kɛ ɣöö göörɛ luäk. Ala nyandɔw ɛ ci ma ɣöö ma kualɛ la dɛn täämɛ. Koni pan cä bok lɛp kɛ kui̱ gaan diaal rɛy lɔkä. But kɛ tëë latdä kɛ ni dee kɔn ci wä lat na gaan maari. Nɛy tëë kɔn dee ci cop kä ŋäk ɛ county Mayandit. Ɛ Lɛr County, ɛ Mayom County. Tha̱a̱ŋ county ni da̱ŋ ŋuan tin kɔn kula tha̱a̱ŋ ŋa̱t kä te yɛn wi̱ni. Cɛ rɛ mi yɛn ɛ ti̱ti̱ cia nhɔk ni jɛ ɣöö dee yɛn nyandɔw ɛn lät yiëëkä. Kɔn ay ŋa̱c ɛ jɛ gɔaa ɣöö mi tɛɛ mi latdä. Ca ya latdä kɛ Lɛr kärɔa. Kä cä yɛ lat kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Mayom County. Kä cä jɛ lat bä kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Mayandit. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk dhɔr mi kɛn dho̱r kɔn ti diaal te biɛt tɔ te ci ji̱kiɛn ca ŋä guilɛ kɛn tɔ. Cɛ rɛ mi ro̱l kɛ wa̱i̱ni mɛ te kɔn thi̱n ɛ kän yɛn cop thi̱n. Kä li̱w mi liep yɛn ɛ mi lo̱k yɛn ɛ cäŋ ɛ pan kä ŋä. Ala wee jɛn lo̱k yɛn ɛ jɛ wee biaŋ ɛ luɔ̱ɔ̱ la nyandɔw mi ci ciöt kɛ dhɔr yɛn. Dɔ̱ŋ gui yɛn ɛ tɛ guamɛ cä wä thi̱n ɛ walɛ ɛ ba raar kɛ yɛn, yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kä yɛn county da̱ŋ bäkɛl ti te kui̱ yiëër lat bɛ di̱t kä yɛ. Bɛ di̱t kä yɛ kä go̱o̱rɛ jɛ wee yɛn diaal biɛ cɔɔr rɛy bɔw mɛ. A ci ma mɔŋ kä ɣöö kɔn diaal ŋut ɛ kɛl ɣöö ca lar kɔn ɛ kɛl. Canɛ bia kɛl baŋ banɛ kɛl kɛ banɛ lät. Ciɛ kä mi lat kɛ piny ɛ tämɛ gaat kɔn. Gaat kɔn diaal ka thi̱n gua̱a̱mɔ. Cɛ bi ruac kɛ ruac nɛn kɔn la wa ciɛ nyɔŋ kɛn ciɛ nyɔŋ ŋa̱c mi lat kɛ gaat. Wuni ti la wuni gaari. Kä wuni ya dap duɔ̱n nuɔr ŋa̱c mi lat kɛ kɛn. But ji̱ ram mi thilɛ ji̱ ciöt rɛy bɔw cɛ rɛy mi thilɛ ji̱n. Ci tɛr kä yuɔm in te kɔn ti ro̱l kɛ wa̱i̱ni. Ɛ liɔ̱ŋ mi liibi. Go̱o̱rɛ yio̱w. Go̱o̱rɛ yio̱w ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Go̱o̱rɛ yio̱w kua̱n. Mi ca bilɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Ji̱n county bi te jɔɔrɔ. Bä ji̱ a kuɔth bi pua̱t ji̱ a ciek kɛ ji̱th kä ba la nuɔ̱ɔ̱ri diaal jɔc. Ba lar a wä county mɛ. Kulɛ ŋuan yɛ ma yɔm ala kɔn a kueth kɔ tɛr kɔn gaat kɛ ti kɔn in. Ti ya̱c kɛ thul lääk. Kɔn tɛr kɔn gaat kɛ. Lakin ma yɔm jɛ number one. Kɛnɛ Lɛr County. Kä dhɔr mi cɔal kɛ Mayɛndit. Ku yiëër. County na ŋuan yɛn ani. Yɛn ani kä ma thilɛ yɛra mi jɔɔjɔ. Ɔn cɛ yɛ ku jiɔn tɛmɛ te kɔn kɛ fundraising mi serious. Mi ca moc mɔŋ. Fundraising mi serious mi banɛ lat kɔn ɛ ti tin kɔn ɛ cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä bä diëël kɛ yɛ lɔ̱ŋ yɛn ji̱ kuɛ yiëër. Go̱o̱rɛ yio̱w kä yɛ. Kɛ ɣöö kɛ yɛn naath kɛɛl kɛ kɔ. So ruac mɛ jɛn an go̱o̱rɛ wä bä la̱r. Ɛn ɣöö fundraising dan tɛth thi̱n ɛ tämɛ cɛ la open. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Bi bä raar jɛn la nɛn jɛn la gɔ̱a̱rä kɛ mani counties ni ti kɔn bä kɔn thi̱n. Banɛ li̱w kɛɛl ce̱tkɛ mi li̱w kɔn diaal kɛɛl kä banɛ mi̱th kɛɛl. Thil ram mi pal kɛ. Banɛ li̱w kɛɛl kä banɛ mi̱th kɛɛl. Kɔkɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛl. Kä gaari te piny te ca bul tɔ ciɛ te ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t tɔ. Moc kɛ kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ kui̱ kä ɣöö bi dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri bɛ cuɔ̱ŋ mi wee wä cuɔ̱ŋ a jɛn thok dɛn amɔ tämɛ. A jɛn thok dɛn amɔ. A jɛn bi a thuk kä jɛn bi ji̱ jak kä wä bi a nuɔ̱ɔ̱ri mi kä kä bi jal. Ni kui̱ yiër bä ni kui̱ yiër. Canɛ kɛ bi pal yɛ mi tɛkɛ yiey ti a thi̱n kä ji̱ buɔ̱ɔ̱n banɛ kɛ moc kɛ yilac. Nɔmɔ ɛ fundraising ca gäc cɛ thuɔ̱k. Ruac in dɔ̱diɛn wɛɛk kä general kɔn. Yɛn general gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn tin ca kuany ko̱ri. Cɛ kɔŋ ŋa̱c ɛ gɔaa wec jɛn ɛn ɛmɛ ɛ diëël kä go̱r kɛn jɛ bi thok duëël an bɛ. Bɛ thil nɛy tin buɔ̱m buɔ̱m rɛy kumɛ. Ca kɔŋ ŋa̱c bä ɣöö wur jäŋä gaŋ amän kä kɛ yɛ. Ca kɔŋ ŋa̱c ɣöö gaŋ a gaatkɛ kɛ yɛ. Kuɛ jɛ la go̱o̱r a bi raan gaat däman wä na jɛn. Jɛn yuɔth kɛn i̱ yɛ. Tɛɛr in mi ca lar ɛ wur mi cal kɛ wä luny. Wä luny ŋän ca lar cäŋ ɛ cä bä ruac kɛ riet kɛ ŋa̱c jɛ kuɔth ɛmɛ luɛŋ jɛ. Ba tɛk kɛ riet ti gɔw ti cɛ lat. Riet dee cɛ lar cɛ lar ɣöö nɛnɛ ma te ka Upper Nile i̱ ba thu. Wä rɔ yay kɛ duun dhɔriɛn. Ɛn puɔ̱nydɛ dhɔr mi cɔal kä Upper Nile dhɔrɛ. Mi wee kɛ wä thuŋ gaat Upper Nile bä rɔ mani bä wä ni. Yɛn nɛy diaal tin kɔn la general tin kua ko̱r ɛmɛ kua ji̱ leader kɛn. Liɛŋɛ nɛmɛ. Tiɛɛdɛ jɛn ɛ kä wä jɛn mi ci na wä wä na pa̱a̱r yɛ dee tekɛ secret mi lat kɛ ja̱ŋ. La wä ben i̱ ciöt ku raar kä li̱th kɛ wä bia wä ko̱r ciɛ la ta̱yɛ gua̱a̱r duɔli. Ɛ ɣöö di ɣöö wur jäŋ ɛ use ni yɛ. Kä plan mi ca rial kä kɛn ɣöö thilɛ gat jäŋ bi li̱w. Bi gat jäŋ wä li̱w ɛ ci gaat Jinub Sudan kɔ̱kiɛn cikɛ thuɔ̱ɔ̱k. Kamɛ nan tekɛ kuäärä kɛ nɛy ti kɔn. Runi ɣöö nɛy ti kɔn kɛ ji̱ kɛ nɛy lar kɛ nɛy thok duëël ɛ kɛn. Ca moc ni rɔɔdiɛn ca rɔ kaba kɛ biɛl wei. Ɛŋu cia mi̱i̱r ɔ? Ti la nɛy ka lat ti kä social media ba kac kä yɛ kueth nɛy yɛ lɛl nɛy ŋu lɛl nɛy ŋu. Ɛ nhök dhuaar kä ɣöö jɛn ɛ dhɔr ɛmɛ one day ti̱ti̱ bia kɛ tim. Kɛ cäŋ bi raan kään cɛ bi li̱w rɛy kä nɛmɛ bi wa̱a̱ can. Ba ji̱ guic ɛnɛ ku la ɣöö ji̱n ciɛ ji̱ ram mi gɔaa. Jiökä ni yiëë mi̱eerɛ ko̱n ɛmɛ cɛ lɛ ŋuɔ̱t la duun thok duëël. Ko̱r ɛmɛ tɛ̈r kɛ mɛ tämɛ ciɛ ko̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ko̱r Jinub Sudan nɛy diaal tin kɔn. Tin nhɔakä jɛ kɛn ɛ ɣöö Jinub dee ji̱ kɛ dee kɛ cieŋ free. Ciɛ thok duëël kɛɛl ɛn tämɛ min tɛɛr ko̱r. Cia ŋa̱c ɣöö tɛm mi tɔn mi ci rɔ la duŋ nɔ cä bä ruac thi̱n ka̱n ɛ jiök ɛ kumɛ bä ruac thi̱n. Thilɛ nuäär. Mac wakä gua̱thni diaal amäni ni rɛy bar kɛ dhal. Nɛy diaal kɔn in lo̱kɛ yak a kɛn go̱rkɛ jɛ kɛn. A ɣöö ba kumɛ jiɛmɛ ba cɛny. Ɛŋu mi ko̱t kɛ ji̱ kɔr kumɛ mi ci luɛk luɛk. A ŋa̱ckɛ jɛ nɛy diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö kɛn ɛn tämɛ min teykɛ ni dɔ̱ma̱a̱ thilɛ jɛ. Ka lim yio̱o̱ni. Lim kä kɛ yio̱o̱ni kä nɛy ti kɔn la mɔthin mɔthini. Ca bia la refugees ti ca juɔc dɔɔr ɛ kɛn cikɛ ku loc thi̱n. Go̱rkɛ luäk kä kɛ. Ji̱n ti dɔɔr ala ɣöö ti li̱th camɛ ni ley. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö thilɛ kuän mi tɛɛr ɛ ko̱r. Ɛŋu mi pen yɛ ɣöö bia mi̱er kɛ jɛ? Kä ɛŋu mi cu yɛn cua wäth ɛlɔ̱ŋ? Mi cu yɛn ɛ cu go̱r ɛ ɣöö bi cu bo̱th ni yɛ. Bi cu bo̱th ni yɛ rɛy kä duɔ̱ɔ̱r mi ci ji̱ kɛ diaal cɛ kɛ nyan. Ɛŋu cia mi̱er ɔ? Cäŋ ci raan ɛ go̱r rɛy tekädɛ ɛn ɣöö ji̱n bi la lät mi bi lät kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn in lo̱ki. Kä ci nä jiön ɛ yɛ derɛ nyuur. Derɛ mac di la̱th piny derɛ nyuur. Ɛ ji̱ ca jiök wä nä gaat dämuɔɔri te ci gua̱nikiɛn kɔn nä. Kɛ mi ci pëël. Kumɛ ca ŋa̱c ɛ ji̱ kɛ mäni ni ɛ nɛy ti kɔn te thi̱n ɛ wec ɛ pëël. Ɛ jɛn ɛ cia kulɛ nɛn tämɛ cikɛ to̱l kä social media. Mäni gaat ruac kɛ ci kumɛ. Cɛ gua̱th ti känɛ cop thi̱n cɛ kɛ cop. Ɛ jal luac ɛlɔ̱ŋ kä nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ŋa̱c kɛ thuɔ̱k kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö nɛy ti kɔn ɛ kuan a li̱t ɛ kɛn ɛ täämɛ. Cikɛ pëël. So yɛn kuɛl ɛ guiy ni ŋu? Yuɔ̱thkɛ ni yɛ yɛn general diaal ti kɔn tin ca ku kuany ɛ täämɛ kua ko̱r kua jɛ li̱t ɛ kɛn. Yuɔ̱thkɛ ni yɛ. An mä wiaa wä thok kɛ wä ba yɛ used ɛ kɛn. Ba the same la la̱t kɛ kä yɛ. Kɛ wä ni ɛmɛ kun a tey ni wen mɛ kän ko̱r ituɔɔk. Thilɛ ram mi la muɔc kɛ kɛ la̱t kä yɛ. Wen ca kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö te ɣɔw kɛ ko̱r ba yɛ kulɛ muɔc kɛ lät. Kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ bia wä nyiny kɛ nɛɛkun la kuayɛ dam ɛ kɛn. Ram mi ciek kɛ ram ɔ ŋu mi pen yɛ miɛr kɔɔrɛ. Ɣɔn kuac jiɔni yɛ di la. Ko̱r ca kɔɔr luäŋ. Nɛy ti kɔn ɛ te dɔɔr. Ca ko̱r ca luäŋ ɛ kɛn. Duŋni ɣöö ram mi go̱r jɛ ɣöö jɛn bek tekɛ kɛm mi gɔaa. Cäŋ ci rɔɔdɛ duɔl ŋɔaani tin diaal kɔn ci duɔl bek kɛ tɛw. At least lɛl i̱ gatdu lɛl i̱ la pay gua̱a̱th. Gatdu nanɛ ci duɔth jɔw jɛn tɛɛr riɛk ɛ tɛmɛ kɛ ɣöö ji̱n ci rɔ yar. Lathɛ mäckun piny. Bia nyuur. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ gɔaa nɛmɛ cɛ pi̱i̱l. So ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ ba ka̱m kɔn wee general kɔn yuɔ̱thkɛ ni yɛ. Thilɛ ram mi nhɔkɛ. Go̱rkɛ ni ɣöö mi wa na wä nä. Ba nä ni yɛ. Ciɛ kɛn ko̱rɛ dan ɛ pay tuɔɔk. Malɛ yɛn a liŋ a mɔny mɔny cäŋ bi resolve ba raar banɛ wi̱i̱. Ko̱rɛ dan ɛ pay tuɔɔk. Ni dhɔr mi cɔal kɛ ko̱rɛ wä tuɔɔk cäŋ ɛ ko̱r in di̱i̱t. Ko̱r in ca mi ca bi pa̱r ruëë ja̱a̱ŋ. Ko̱r nɛni tëë kɔn tëë jiɛc kä yät. Cäŋ a bi resolve kɛ bikɛ bä raar kä kumɛ SPLA-IO. Banɛ wi̱i̱. Banɛ wi̱i̱. Kɛ cieŋ gɔaa ni cieŋ mi tekɛ ca̱ŋ ŋa̱ŋ. So ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ nöŋ ɛ raar. Ɛ cuɔm ɛ kamɛ yɛ yɛn general i̱ walɛ kɛ cäŋ kä kɛl kä pay rɛw. Ɣöö carɛ. Ci ma ɣöö jiɛ ɣöö yiɛ matdɛ rɔ kui̱. Kuɛ a tey gua̱a̱r dun tayɛ thi̱n lakin carɛ. Kɛ ɣöö min tekɛ yɛ ci ciökɛ cɛ thil thar kɛnɛ wi̱cɛ. Cɛ wëë lut. Lakin cari. A riɛtdä mi dɔ̱ŋdiɛn ba ka̱m ji̱ media diaal tin kɔn la kuan a mention kɛn. Ciɛ duer a ɣöö pär kɔn kɛ kui̱ nɛɛnɛ kɔn diaal. Duŋni ɣöö tɛy cär ni ba la̱r yɛ. The more canɛ naath canɛ kɛ kiɛ kä social media, tha̱a̱ŋkiɛn la wa rik jek. Kä tha̱a̱ŋkiɛn la ka wa promote. Duŋ mi luɔt rɔɔdɛ nɛy di kɔn a te rɛy. Dee nɛ pa̱a̱r kɛ thok rɛy amɛ ca gä. Kä ca ki̱i̱t ɛ naŋ ni ro̱o̱l. Kä jɛn ca gä kɛ thap la mɛ ca luäŋ kɛ to̱l. Ram mɔ computer kɔn ca gä ni jɛ rɛy kɛnɛ kuändiɛn kɛɛl ɛn tɛ jɛ kɛnɛ la camɛ. Mun ni wä jɛn cäŋ nan a bɛ cop ɛn ɣöö ba kal ba lɛp. Cäŋ a bä ma biɛ kɛnɛ wur mi cal kɛ John Luk ba yɛ kɛ Wutɔŋ Liɛ ba kal ba lɛp ɛ kɛn. Tɛkɛ thier dit. Thier ti dit. Ti bi cuɔ̱ŋ jɔk ka ram ɛnan a lɛp kal. Duŋ nhɔk kɔn a den a biɛt. Kuanɛ kɛ päl. Ko ya kal gä. Thank you. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Yɛn nɛy tin kɔn la ji̱ fundraising, fundraising nɔn cɛ la wä pɛn. Kä county ni da̱ŋ ŋuan ti kɔn ti ku yiër cɛ lɛ yɛ rɛy bɔw tɛk kɛ nɛmɛ. An go̱o̱rɛ yɛ ɣöö. Kɔ ŋa̱c jɛ te yɛn ŋuan yɛn alɔŋ raar. Cɛ bel cɔal i̱ yɛ ŋäc yɛ rɔɔdun. Ci county ma yɛn di̱t cɛ jɔɔy rɛy bɔw tɛk kä. Kä gaat tëë kɔn tëë ca waŋ. Ci Lɛr County wec Däär Gi̱w cɛ jɔɔc rɛy bɔw tëkä. Ci dhɔr mi cɔal kɛ Mayom County. Wecdiɛn a gaat gɛɛkä cɛ jɔɔc rɛy bɔw tëkä. Go̱o̱rɛ tha̱a̱ŋkun yɛn county da̱ŋ ŋuan dee biɛt itɔ. Ala riɛk ɛmɛ te wanɛ mɛ riɛkdan kɔn diaal cu te biɛtdä. Go̱o̱rɛ yio̱w kä yɛ. Wanɛ yio̱w. Thank you so much, guys. Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ yɛn diaal puɔthä banɛ jiɛ. Gat Mandɔɔŋ malɛ. Okay, thank you. Ji̱n ciaŋ bi gɛt wa ciaŋ bi gɛt gar man dɔ̱ŋ ji̱n ci luny jɔw. Mal puɔ̱nydu jɔw. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ni ri ni ji̱. An cɛ message du nɛn.